Үөһээ Бүлүү улууһугар уол оҕону иитиигэ ураты улахан болҕомто ууруллар. Кэнники сылларга гендернэй, ол эбэтэр уол, кыыс оҕону туспа тутан үөрэтии киэҥник тарҕанна. Маны тэҥэ уол оҕону дириҥ өйдөбүллээх, киэҥ билиилээх, ырааҕы ырыҥалыыр киэҥ толкуйдаах буоларын ситиһэргэ Басхан диэн дьылыбай күрэх ыытыллар. Аата да этэрин курдук, Басхан бас-көс, хаан уол оҕону иитэн таһаарарга туһуланар. Бу күрэх буоллаҕына ис түһүмэхтэрэ сүрдээх суолталаахтар. Ол курдук буоллаҕына ити бастакы түһүмэх удьуор утума диэн манна кинилэр кимтэн кимнээхтэрин, хантан хааннаахтарын уонна удьуор утумнарын төрүччүлэрин кэпсииллэригэр кэпсииллэр. Иккис түһүмэх буолла дойду салайааччылара мин харахпынан диэн манна буоллаҕына билиҥҥи көлүөнэ оҕолоро урукку сэбиэскэй былаас саҕана олорон ааспыт политиктары, президеннэри кинилэр бэйэлэрин көрүүлэринэн хайдах политическай деятеллэрин туһунан бэйэлэрин санааларын этинэллэр. Бу киһи туһунан холобур политикатыгар сөпсөһөллөр да сөпсөспөттөр туу диэн бэйэлэрин көрүүлэрин этинэллэр. Алтыс төгүлүн тыллар күрэхтэһиигэ араас нэһилиэктэртэн 10 лидер уолаттар кэлэн бэйэ кыаҕын тургутан көрдүлэр. Биэс түһүмэхтэн ордук кыттааччылар өйдөрүн өһүлбүт ис санааларын арыйалларыгар кыаҕы биэрбит кэпсэтии көҥүл диэн тыл өйдөбүлүн суолтатын ырытыы буолла. Билиҥҥи эдэр ыччаттарга үчүгэйдик баһаарын биэриэххэ наада. Эн туох бырааптааххын, оҕо ааскыттан, оҕо ааскыттан эбээһинэстэргин иһин барытын оҕо билиэхтээх. Дьиҥнээх истината көҥүл диэн аан дойдуга билигин суох, бары тус-туспа өйдөбүллээх санаалаах сылдьабыт. Онон бу көҥүл диэн темаҕа биһи биир биир түмүккэ кэлиэхпит диэн эрэнэбин. Онтон Өркөн өй-түһүмэх биллиилээх политическай деятели Сидор Барахов төрөөбүтэ 100 сылынан кини олоҕор-дьаһаҕар ыыппыт үлэтигэр ананна. Бэйэлэрэ ис көрүүлэрэ, билиилэрэ таһыма үрдээн иһэрэ киһи хайда эрэ үөрэр уонна инникитин даҕаны арааһа бу лидер күрэххэ игин бара арааһа кытталлара буолуо дии саныыбын. Басхан күрэххэ сыллата кыттар уолаттар эмиэ бааллар. Манна кэлэн ис туруктарын арыйар, санааларын сайа этинэргэ үөрэнэр буолан, кинилэргэ умсулҕаннаах буолан иһэр. Ол курдук Балаҕаннаах оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Никита Аянитов быйыл иккис сылын кыттан, хайаатар да кыайыахтаахпын диэн кэлэн, Басхан үрдүк ааты ылыан ылла. Уолаттар даҕаны бары бэлэмнээхтэр, кыахтаахтар, өйдөрө-санаалара эмиэ барыта үчүгэй эбит диэн түмүккэ кэллим. Басхан бырайыак Бүтүн Россиятааҕы «Растим гражданина» куонкуруска 1300 үлэттэн 22 бастыҥ бырайыак иһигэр киирбитэ. Онон бу күрэх уол оҕону иитиигэ туһуланан, сыллата таһыма үрдээн иһэр. Мантан дьиҥнээх салайар хаачыстыбалаах, көҥүл санаалаах эр дьон иитиллэн тахсаллар. Саҥа күн биэриигэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василена Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов.